Did yeah. That's Samati song to you. I am blessed opening song. Right? Praise the name of the Lord. Yeah. Praise God. And Sigrid is watching. Isa is watching. Katepe agur-uray niyong Isa. Hello, Sigrid. Hallelujah. God bless. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Sing. Praise God. Oh, Christian is watching as well. Hello, Nako. Praise God. Hallelujah. Glory to your name. Blessed be the name of the Lord. You can sing the song now, I am blessed. Hallelujah. She will sing the song, I am blessed. Praise God, because God bless us so much. I am blessed. I am blessed. Every day of my life I am blessed. When I woke up in the morning till I lay my head to rest, I am blessed. I am blessed. I am blessed. I am blessed. Every day of my life I am blessed. When I wake up in the morning till I lay my head to rest, I am blessed. I am blessed. Amen. Hallelujah. May gamitin na ito yung oras. Kablawan da kayo amin apo, kakabsat, sa dinuman nga paset, tilubong ti ayan tayaw. Kay kablaw mi gada kayo, ti napateg nga nagan ni apo tayo nga Hesus Kristo. Sapay kumata, madanon da kayo, da ito'y nga panagkakadwa, panagpe-fellowship, iti apo. Kaya sapay kumata, nasalunat kayo, kaya masaksakit kayo, agasan na kayo kumati apo. Hallelujah. Iyagmi kada kayo, da ito'y panagkakadwa, tapno ti kista, agpipinabilig tayo, agpipinapigsa tayo, nga agserbi kini apo Diyos. Sut ka po na nga, i-welcome da kayo amain, ti da ito'y nga oras, kaya't mi nga awisin da kayo nga makipagmaymaysa kayo, ti panagdaydayaw kini apo Diyos. God bless us all. Australia is watching. Hello. And June Jubilo is watching as well. Praise God. God bless you. God bless us all. Kantante man di kanta ko na no. I worship you, iti Ilocano. Agrok babak ken ka. Hallelujah. Kasi idaydayaw tayo ti Diyos. Praise God. Hallelujah. Agrok babak ken ka, o Diyos. Awan kas ken ka. Agrok babak ariti kapyan. Day tata
mapantayo ti panagkararag kakabsat, ti ulitak nga ti Ilocano Fellowship dito i London. Kaya't mi nga awisin na kayo, babayan ti panagdayo tayo iti Apo. It sapay kumata ti Diyos, ket bendisyonan na tayo, ti panagkakadwa tayo, ket mapantayo ti panagkararag awisin kayo. Manangasi kinayat unay nga Diyos, umay kami Apo ken ka, iti daytoy nga oras. Kararag mi Apo nga, dawatin mi Apo Diyos nga, pakawanin na kami, ket linisam dagiti biyag mi. Ngagdayang kinagserbikin ka, iti daytoy nga oras. Ikararag mi Apo nga dagiti kakabsat sa dinuman nga paset ti lubong ti iyanda Apo. Isuda Apo nga nakipagmaymaysa kada kami kin nagdingdingeg. Dawatin mi Apo Dios nga ti abrasa ti pamendisyon mo Apo itud mo kada kuwada. Yegmimit Apo dagiti nagduduma Apo. Apaset daytoy Apo nga fellowship ti panagdayaw ti kanta bendisyonam. Dawatin mi amami nga nasantuan nga oray pay ti minsay ti biyag. May danon kuma kadagiti kakabsat amang patibker. Mangted ti panakaliwliwa. Mangted kadakwada Apo Dios ti panakagas no adada masakit. Mangted kadakwada Apo ti panakapatibker no may kadakwada ti panagkapoy. Kit mayigmit kadakwada Apo ti panakaisalakan no sanda pay nga naisalakan. Nagitay at tao makiadda kada kami kin mangyag Apo daytoy kumaminsay kadakwada. Itinamnama Apo ti biyag. Yaman kami Apo Dios tamabalin mi nga idanon Apo. Inipuktaw. Ti panakabalin ti ebanghelyo si bibiyag isu ni Apo Isus. Tamno dagijay at tao Apo Dios sa magmagna Apo di tirabaw ti dagakas kada kami. Nga isu amami nga nasantuan nga ti biyag ti tao nga naawan ni Kristo kadagiti biyag daawan ti direksyon. Na magyaman kami ta ti dalan, pudno adalan. Isu ni Apo Isus, Apo. Isu nga dalan ti kinapudno. Isu nga dalan amapan ijay gloria, babaen ti pamatikin grasya ni Apo Isus. Isu nga'y may tapno ti kasta mangisalakan ti tao man nagbasol. Kit sapay ka di ta bendisyonam kat pulutam Apo. Dagiti paset da ito agimo nga mami nga nasantuan. Haramaten na kami Apo Dios akas may sa pamilya. Tapno nagbalin na bendisyon kadagiti tao dungag. Manakabalin nga Dios si Apo ti kaimbagan na Dios. Iti tiyempo man Apo Dios ti riribok. Kinchit tiyempo man amami nga nasantuan ti talna. Sikati Dios nga saan nga nagbalbaliw. Sikati Dios Apo itinangato nga paset, kin itinababa nga paset. Igyaman kami, kumit mi na ito'y, kapo'y tinagan ni Apo Isus. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Kantaan tayo rin. Kanta ko na isot ko kwa. Praise God. Praise the name of the Lord. Jesus, kantahan tayo. Ni Jesus ang tayo, dito'y kararwag, with mariklit na kahatag kanya, linikat na aming muteng katwatwag, na Isu inis pala. Isip mo wag, tayaw na ganda, hindi na puno at talna, isip mo
Hallelujah, Mia. Your song, praise God. One is sa kukwatay ti Diyos. Hallelujah. Kat in no ti Diyos kukwatayo itad na tital na pod no atal na karigiti biyak dayo. Now it's Mia's turn. I have to go. I have to go away. Why? Pray every day, read your Bible, pray every day, and you'll grow, grow, grow. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you'll grow, grow, grow. And you'll grow, grow, grow. And you'll grow, grow, grow. Read your Bible, pray every day, and you'll grow, grow, grow. Basa Emily Blaka kalalagak, blakalalagak, akalalagak. Basa Emily Blaka kalalagak, kita makeka, kita makeka, kita makeka. Basa Emily Blaka kalalagak, Thank you. Diyo nang ti kanta tayo on sa bahay no nasaan nga ni Mia. Okay. Thank you, Mia. Nana nga no kayat tayo ti dumakkel nya agbasa tayo ti Biblia. Amen. Praise the Lord. Amen. Glory to His name. So, mapantayo nga ron ti mensahe ti biyag. Dito ikabay ko rito iso ti Speaker of the House. Sabong tarubayan. Dayaw ti abaw. Siraragsak kami unay nga ministro kada giti sao ti apo kada kayo. Kayat ko ti agso ita nga malam. May paman iti ijay libro ti Galacia. Chapter 6 verse 1 up to verse 10. Yung kahit ko nga basahin, nga muna, dito'y paset ti 1 until verse 6. Kahit ko nga basahin, dito'y New Good News version. Kakabsat ko, nada maduktalan nga agaramid iti anyaman akita ti kinadakes. Kada kayo nga agtungtungpal iti spirito iturong na kuma iti nasayat adalan. Ngayon masapul sayaaten niyo abagbagaan. Anadan niyo dagiti bagbagiyo, amangan lakit din no masulisog kayo mait. Agtitinulong kayo iti pakadagsinan titunggal maysa, tapno matungpal tilintag ni Kristo. No pagarupen ti maysa tao nga adda kabailan na, idinto nga awan mait, alilawen na laeng ti bagina. Masapol nga usigen ti tunggal maysa ti bukod na nga aramid. No naimbag mabalin na apagpanakal ti gapwanan na. Saan ang masapol nga idilig na ti gapwanan na, iti gapwanan ti sabali a tao.
Masapol abaklayin ti tunggal maysa ti bukod ng awit. Ti tao nga masursuruan iti na Kristyanuan a mensahe. Rebeng na nga ibingayan ti maestro na kadagiti amin nga da kinkwana a naimbag. Sarding tayo pa ilang jay. Kaya't ko ti agsarita kakabsat, may panjay sao nga, sow today of what you want to reap for tomorrow. Agmula tayo tata, noan niya ti kayat tayo nga apitin inton bigat. Ni Apostol Pablo, insurat na may papanti makunkuna nga panagtitinulong. Dito'y libro ti Galacia, ilawlawag na, at ipanakay salakan ti tao, may salakan babaan ti pamati, nga saan nga babaan ti aramid, laeng anaimbag. Kakabsat, ti anyaman nga, aksyon, wano, aramid, unaramidin tayo, dito rabaw ti daga, at daamin resulta na. So, ni Pablo, intend na ti makunkun nga warning kadagiti Galatian Church. Ket uray kada tayo, mairaman tayo iti daytoy nga banag, a mensahe. E di verse 7, dito'y ko nga ibatay, kinpangalaan, dayjay inbaga tayo nga panagmulakin panagapit. E di versikulo 7 kuna na, diyo alilawan dagiti bagbagiyaw, saan ang marabrabak ti Diyos? Apitan to ti tao ti anyaman nga imula na. Ijay English ko na, do not be deceived. In God cannot be mocked. So, ijay sao nga deceive ijay, wano panakalilaw, isura ito iti dakkel nga problema ever since ijay libro ti Genesis. Di sao nga deception panakalilaw. Idinangted ni Apo Dios ti instruction, manipod daadan kini iba. Inbaga ti Dios nga hanyon to nga kanain, ti bunga ti kayo, ijay tenga ti harden. Tayo itinto panangan nyo iti dayta ko na matay ka ito kuna ti Diyos. Ngem ni Satanas, inanlilaw na ti tao. Dayjay imbaga ti Diyos nga handa nga kanain, kit matay da, tiniritir ni Satanas. Kuna na, numangan ka ito dita kasla ka ito iti Diyos nga amuna ti dakes kinaimbag. So, ever since from the beginning, ijay libro ti Genesis, there is a deception, ada pa nakalilaw. Ingana kadagito nga aldaw. Okay. Iso nga, winarningan ni Apostle Paul, dagiti taga Galatians, nga hankay ko mga malilaw. Na. Dito'y good news version ko na ya, diyo alilawan dagiti bagbagiyaw. Yeah. Iso nga madimanin da yan. Sabali di sao nga sabali ti mga lilaw, ngam di jay sika nga mismo ket alilawom da ita bagim. So nga narigrigat da jay manain. So kakabsat kin gayam. Nga
It is the one warning of Apostle Paul. Diye sa nga panaganad ti panakalilaw. Ado ti mga lilaw, uray pa ni Jesus Christ, Matthew chapter 24. Kuna na jay, winarningan na, dagiti apostolis na iti. Nga adonto dagiti mga lilaw, una na. Ket adonto, una na, dagiti maalilaw. So nga kadagiti ng aldaw, ado dagiti relihiyon, nga pakalilawan ti tao. Iso nga dagiti tattao, birbiruken da, ti relihiyon apakaisalakanan da. Iso nga nakimimbro da, nakipanda, kadagiti grupo ti relihiyon, tati pamati da, ket no mapanda iti dayta, nga grupo ket may salakan da. Iso nga ado dagiti tattao nga agsusapol, iso nga imado ti relihiyon. Kitikaro na hantay nga amo no sinutipod no tay bagadamat nga amin da dagitoy nga grupo ti relihiyon ket no makikadwa ka ket may salakan da. Ngam dayta ket dakkel pa nakalilaw. Nagsapsapol tayo ti relihiyon awan ti binigbig kin imbaga ti Biblia. Nga papanan ti tao nga relihiyon tapno may salakan. Numan pa'y ado dagiti grupo wenno relihiyon nga ibagbagada. Nga no makikadwa ka, makimimbro ka iti dayta nga relihiyon. Kabsat king gayem. Tinaminsan nagundaway inbaga ni Apo Isos nga mapanak ijoy langit kit isaganaan kayo ti pagyanan. Kuna ni Apo Isos ijoy Juan Kapitulo 14. Iso nga tinaminsan nagdamag ni Pilipi. Kuna na apo, numapang ka di langit, kuna na kasanoy nga makapan kami jay. Nga sumurot kami kin nga. Anya nga'y tidalan. Ni Apo Isus nga mismo tinangibaga. Nga kuna na siyak tidalan. Kinti pudno, kinti biyag. Naglawag ijay. So gabon nga ano kayat tayo nga amuin. Ti pudno nga dalan, nga mapanji langit, kin pudno pan nakaisalakan, iso nga ti libro ti Galacia. Ada dagiti makunkun nga grupo ti Judaism, wano Jewish people, nga patsinda nga ti pan nakaisalakan da, kahit babaan ti panangtungpal kadagiti linlintag. Nga minlawlawag dito'y libro ti Galacia ni Pablo. Ni Pablo iso ti apostol ni Apo Isos. Ngayon baga na dito'y sinarita na nga may papanti panakaisalakan ti tao, iso ti pamati kiniapo tayo nga Hesus Kristo. Numan pa'y itikalpasan ti panamati kin panangawat tayo kiniapo Isos, agaramid tayo kadagiti bunga ti lintag, ti kinalintag ti Dios. Okay. So nga, iso daya ay panakalilaw. Iye may kadrak, muna na diya nga pasait, kuna na. Saan na marabarabak ti Diyos? Kakabsat kinyo gayam. Ti Diyos ket saan nga mabalin nga pagangangawan. Dagiti banbanag nga insauna. Haan nga mabalin nga alaen tayo nga, itik tayo nga, kaslamay sa, laeng nga sarsarita. Ngam amin nga imbaga ti Diyos, nga imbaga na, there is a judgment day. Addapan na kaukom, ti amin nga tao. Ti daytantong aldaw. Iso nga, no addapan na kaukom, masapon nga agsagana tayo kakabsat. Tapno ti kasta, dagitoy ket may siya nga seryoso abanag, nga imbaga na Apostol Pablo. Kuna na pa iji maudi nga pasait, iji nga bersikulo, apitin to ti tao ti anyaman nga imula na. Okay. Dito'y kakabsat,
sinarita ni Pablo may papanti makunkuna nga panagmula. Mapantayo di makunkuna nga adati di makunkuna nga practical ti panagmula. Ada di makunkuna nga kunada nga long term ken short term. Di panagmula tayo ti for example nagmula tayo ti makunkuna kunada ti forester anak nga nalaing ti may papanti makunkuna nga agriculture or kuna tayo panagmula. Sila kumati, nagmula tayo ti Nara. Tapno ma-reach tayo di makunkuna nga quality. Daytoy nga Nara, masapol nga daytoy nga Nara ket agbiag ti 50 years above santo ma-harvest. Kasta ti kabayag na rin tapno into no aramidin tayo nga good quality table or chairs kasjay. Masapol nga ma-reach na di 50 years above pangataw habang nga bumaybayag sumaysayat. So that is the long term nga i-harvest. Second one is di makunkuna nga paper tree. Amo tayo di paper tree. Da kayo nga dagiti nalalaing nga garamid ka dagiti milina. Wan paper tree nguna dayay milina. Ket dayay milina 5 to 7 years mabalinan nga i-harvest. Okay. So that is a short term period. Mabalinan jay tano beyond that ket agdadael. So daytoy kakabsat ni Paul explained about the ministry to moral behavior and to Christian service. Okay. So mapantayo di makunkuna nga the general principles of sowing and reaping. Dayjay prinsipyo may papanti panag mula ken panag harvest. Example, yung makunkuna nga natural law of planting. Okay. Umuna is prepare and clean up the soil before you sow. Sakbay nga agmula ka, ti pagmulaan ket i-prepare i-redeem pa di makunkuna nga daga pagmulaan. After that, select the good seeds. Pilyan tayo kinkitaan tayo dijay napintas nga bukal nga imula tayo. Tano agmula tayo ket giupes expectarin tayo aya nga maka harvest tayo haan. And then number 3 is maintain to take care of what you plant to receive the good harvest. Okay. No agmula tayo ket baybayan tayon, siyempre han tayo nga makaapit tinasayat. So i-maintain tayo. Aywanan tayo. Padanuman tayo no masapol. Ikan tayo ti jay abuno na. Okay. Tapno makaapit tayo tinasayat. Okay. That is the one principle di makunkuna practical planting. Panagmula. Da kayo nga nalaing agmula. So nga kuna tayo tayo adati short term kin long term nga imula tayo. Nakitak diyay inmula ni ingkabil na jay Ipbe ni Uncle Dinsio. Kaslay mo na lang ti 2 weeks, 3 weeks sa dayay awan pa'y 3 weeks nagmula ti saluyot. Naidingan ko i-harvest nan. So that is the short term. Mabalin tayo ti agmula ti a few weeks ket mabalin tayo nga i-harvest. Damot dagiti pang 3 months. Okay. Pang 4 months. Okay. So, the same. Iti panagmula tayo, jay makunkuna nga spiritual things. So, imbaga ni sinarita ni Paul, may paman jay makunkuna nga panagmula. So, mapan tayo jay verse 8. The promise of harvest. Ti kariti panag gapit. Verse 8,
No agmula nga agpaay iti bukod na anay dagaan at arigagay, apitin nanto ti patay. No agmula nga agpaay ti espiritu, apitin nanto ti biyag nga ag nanayon. If you plant to please your desires, you'll reap a crop of sorrow and evil. No agmula tayo nga paragsaken tayo, dagiti bukod tayo at tartarigagay, tilasag tayo, okay. Agapit tayo, timakon ko na nga, datay ladingit, wenno dakis abanag. But if you plant to please God, no agmula tayo, dayay mangparagsak kini Apo Dios, you will reap joy and everlasting life. No agmula tayo, una na, ti mangparagsak iti Dios, agapit tayo, tiragsak, unurago, ken agnanayon, nga biyag. Okay. So, dahito iti inlawlawag na di versikulo 8. Okay. Iso nga, agpili tayo, it's your choice. So niya po Diyos, inikan na tayo ti freedom of choice. Waya-waya ti panagpili. Okay. Ado dagiti tattao, nga kunada, apay no adda ti Diyos, apay nga dagiti agar aramid ti dakes ket han nga patayon niya po Diyos, han nga pasardeng ni Suda. Okay. Ti Diyos ket iso ti Diyos ti asi. Okay. All of us, He give us a chance. Okay. Inikan na tayo amin ti gundaway. Iso nga no kas panarigan sika, ti panangipagarup tayo lang, gamin, amin nga mistakes ket basol. Okay? So kaya't nga sawan, adda dakkel nga basol, adda basit nga basol. Okay? Ngem amin nga mistakes ket basol. Wano amin nga mading aramin ket basol. Kuna na ti Biblia, di ka mamapatay. Ti maysa kadagiti linteg ti Dios ti mangpatay ti tao ket basol. Ijay Exodus chapter 20. Masarakan tayo jay. Okay. Ngem ni Santiago kinuna na, okay, nga di kay amo kadi nga uray no ti maysa nga tao kit kagura na laeng jay pada na nga tao. Nya. Kaguram di pada nga tao di ngay agmula ka ti sakit tinakem. Gurguraam ti maysa nga kabsat mo. Kunana dayay kunana ni Santiago ket naiyarig ti maysa nga mamapatay. So kita niyo, kakabsat. So gabon na nga ditoy kakabsat makita tayo dagiti banbanag nga dapat nga suruten tayo kinadalan tayo. Adu dagiti tattao nga agmula da kadagiti gura sakit tinakem. Okay. Idyan tayong dagayay abaw. Kakabsat. Nagurguraan tayo dagiti kakabsat tayo. At dati may isa nga bagat kinlakay nga kabsat. Dagitoy ket amamok. Nataydan na gitaw, bakit kinlakay nga kabsat. Kaputa, dati gura ti maysa kin maysa kadakwada, kunana diyay kabsat nga babae, ay manawng kunana, ta inauna diyay lalakay, manipot itatan, hanak ton nga umumay dito'y balariyaw. Kit kunana met diyay kabsat na nga lalakay
Wain ading kunana urahan tagkit kita, uraing gana di impirno, hantantun nga kikita o kilaan kunana. Nagmula dati sakit tinakem. Handa nga amuti panagpinakawan. Kakabsat yung gayem. Dagitoy aman banag. Hantayo ko mga agmula kadagiti kakastoy, aman banag kadagiti kakabsat. Kakabsat tayo man tilasag. Anyaman kakabsat nga adda kada tayo. No adda dagiti sakit tinakem kadagiti biyag tayo. Itanti tsimpo na. Tapno agpipinakawan tayo kin idyan tayon dagijay. Hantay nga itugtugot dagijay timang padagsen kadagiti panagbiag ti tao. Panagmula kadagiti sakit tinakem. Panagmula kadagiti gura. Panagmula kadagiti anyaman ang makadadael. Yeah. No kayat tayo iti adu dagiti gagayem tayo at tao iti biag. Okay? Agmula tayo kadagiti naimbag. Tapno ti kasta dagiti gagayem tayo mamintinar dangem no. Agmula tayo kadagiti sakit tinakem. No sarsaritaan tayo ti maysa nga gayem. Kadagiti liklikudan. Kit mapukaw tayo da. Mapukaw tayo gaputa. Haan nga nasayat. Dagiti riknakin panpanunod tayo. Iji verse 9. Isot gapuna aditay kuma mauma nga agaramid iti naimbag. Okay. Dahito iti advice ni Pablo. Tadumteng to ti tiyempo nga agapit tayo no ditay maupay. Okay. It is discouraging to continue to do right and receive no word of thanks, or you have not seen the clear enough results. No dadu makakapsat, di ngay medyo makapaupay. Ti agtultuloy nga garamid iti naimbag, iti pada nga tawag lalo no tumulong ka. Kitsan nga han nga ammo, timang bigbig, ti panagyaman ti maysa nga tao. Di ba? Isla medyo mapukaw di ay ganas tayo kung natay ka ma. Ngam naglawag timbaga ni Pablo. Yeah. Isot ka po na aditay ko mauma nga agaramid iti naimbag, tadumting to ti tiyempo nga agapit tayo no ditay maupay. Hantayo ko mga maupay. Hantayo ko mga mabannog. Wano hantayo ko mga mabain. Okay. Ti panagaramid tayo tinaimbag. Daydayaw ti apaw. Ni Apostol Pablo, in challenge na dagiti taga Galatians. Okay. To keep on doing good and to trust God. Agtultuloy da, handa nga maupay. Tapno iti chimpuna, yeah, apitin tayong to dijay bendisyon. Kasta timbaga ni Apostol Paul. Daydayaw ti apaw. Dito'y verse 10, ngaron, na dagondaway tayo, agaramid tayo, itinaimbag, amay pay kadagiti amin na tattao. Nang nangruna kadagiti kakabsatyo, iti pamatay. Okay. Kaya't ko kakabsat nga mangted ti basit nga testimony. Okay. May papan ti Ilocano Fellowship dito i London. Okay. Ini-start mi dito nga fellowship, I think, 2017. A small group. Speaking of sowing and reaping, we believe in the Bible principle. Mamati kami. Iti dito nga grupo. Mawawagan dito nga grupo nga the Throne of Grace Ilocano Fellowship. Nga dito nga fellowship kakabsat. Ket basit kami lang. Han kami nga daw. Okay. Nagrigat ti ag-organize ti may nga fellowship. Aglalo no kuna tayo nga kastoy
nga banag. Sa bali nga langwa, diyay bukod tayo nga langwahe. Okay? So, dito nga fellowship, hindi start mo dito nga fellowship, basit kami lang, ngam mamati kami diyay panagmula. So, first, inisponsoran dito nga Ilocano Fellowship, tinaramid a crusade somewhere in Abra. So, adati na-start nga trabaho jay, ti Apo, Abra. Saan lang nga dita? We helping different churches in the Philippines. Umuna kay ijay Isabela, ti may isang agayem ni Kabsat Australia. Okay. So, dahito nga Ilocano Fellowship ket nang ti basit. Iso dayay panakatarimaan ti bubong dayta nga church. And second one, ijay Biskaya, the same. Ti Ilocano Fellowship ket nang third ti tulong may papanti bubong mutlang ti dayta nga church. And ijay Pangasinan, dua nga lugar, iti Pangasinan. Gayem ni Pastor James Valdez, ti maysa. Gayem na gayam isudo nga duwakin ijay Alaminos, Pangasinan. So dagitoy kakabsat. And saan lang ganita ijay Locosur, na nang ti daytoy nga fellowship ti Tugaw, ti maysa nga church. Ken han nga dijay Tugaw laeng nga dijay monoblak. Ngem talaga nga dijay talaga nga napintas nga Tugaw. Kayo. Ken ijay Ilocosur ti maysa nga affected nga wano nabagyo nga church nga pastor ni Sister Norma. So, dagitoy kakabsat. And lastly, dijay love gift dagiti ministers of MCC, Mount Calvary Church Fellowship. Ijay Kalinga, kay Ken, ijay Pangasinan. So, adati naikan nga siyam nga papastor, iti dayta, nga natulungan ti kasapulan dagiti pamilya damit. So, dagitoy kakabsat nga panagmula. Patsin mi nga ti mabalin tayo nga aramiden may papanti panagmula. Di ko naktatay, adati makunko nga long term and short term. Ti panagmula tayo, kang runaan iti trabaho niya po Diyos. Kinuraypay, ti panangtid tayo, kadagiti anyaman ang mabalin tayo nga itulong. Okay. Kadagiti trabaho niya po Diyos, kinuraypay kadagiti sabsabalay. Conclusion, ito yapo. Kadagiti amin nga timulong. Kadagiti makunko na nga affected dahito makunko na nga problema tayo ti siya nga lubungan, may papanti COVID. God knows all those who are giving sacrifices and love to all people who are in need in the time of crisis. Kasla da ito'y COVID. Yeah? Ado dagiti grupo, dagiti Canada. Okay. Ijay Pilipinas, kang runan, ijay lugar mi, ijay Pangasinan. Nagurnong da ka dagiti mabalinda nga ited, financially, tapno tulungan da, ijay barangay mi. Not only in Canada, uray pa ijay Macau. Nag-sacrifice da, nga nang ted ka dagiti financial, tapno tulungan da dagijay nga affected. At tao ijay Pilipinas. And not only Macau, Canada, also here in UK. Nag-organize dagiti kakadwa nga Pilipino. Tapno itulong da. Kinda kayo amin nga dumdum nga gapo. Ti paset nintiro nga lubong. Mabalin nga di Amerika, Spain, Italy, kinda dumabay. Ngay naramid yu. Hanyo nga mapukaw apo dagito, iagon ko na. Tanagmula kayo, ti kinaimbag. Bendisyonan na kayo ni Apo Diyos.
Tulungan na kayo ni Apo Diyos tad adupay. Ti salunatyo, ti pigsayo, ngagtrabaho, ngam nabalin yung nga in sacrifice, nga itidyo kuma, kadagiti bukod yung nga pamilya, kindagiti panggap yu ti biyag. But you give your sacrifices and love to help those people who are in need in the Philippines. God bless you all. Bendisyonan na tayo, anyaman nga mabalin tayo nga imula. Tinaskin agmula tayo. Ti panagmula kakabsat, ti kinaimbag, saan nga kontes kin pinadwan. Adadakdakkel ti imula na. Adabasbasit ti imula na. Ngem tinasken no ti imula tayo ket naimbag. Apitin tayo. Daytoy a kinaimbag. No agmula tayo tata. Ket saan tayo nga maawat dayta nga subad uno blessing. Apitin to dagiti anak tayo. Apitin to dagiti apo tayo. Tiyan yaman nga ramiden tayo, kinimula tayo, dito rabaw ti daga, a kinaimbag. Nang nangruna ti panagmula tayo, ti pamati tayo, iti Diyos. Nang nangruna nga itid tayo, sunga ko na hantay ko mga mabannog. Hantay ko mga mauma, kuna na dito'y Good News version. Kit ijay, sabaling nga paset, di kunakmait nga, hantay ko mga mabain, kakadwa nga papastor, min ministro ti Apo, ngagmulmula ti Ibanghilyo ti sao ti Dios. Kakabsat, siya kun ti mangibaga kas kuna ni Pablo nga, hantayo nga mabain, nga ibaga ti Ibanghilyo, daydayaw ti Apo. Isu nga siyak Apo, nangirugi tayo ti Ilocano Fellowship. Apay, I am FBI Ilocano Act, full-blooded Igorot an Ilocano. Isut ka po nga jak mabain nga mangidanon iti Ebanghelyo. Ado dagiti na laing at tao. Okay. Siya kat hanak ka fluent nga agsaw ti Tagalog kin English. But hanak mabain, I'm not ashamed kuna ni Pablo. Okay. To bring the gospel, to preach the word of the Lord. Hanak nga mabain. Apay, tamok nga ti imulmulak ket iso tinabiyag abini ti sao ti Dios. Nga ti tao ang makangeg asan pay na salakan ket may salakan. Dayta nga tao ang nakangeg nga pinati na dayto imbagak iti dayto nga malam no saan kapay nga namati ket awatem ni Apo Isos. Ita nga gundaway. Haan lang nga isunat ni may kanti blessing. Ngam gungunak mait nga nagmula iti sao ti Dios. Isu nga jak ibain. Okay. Daytoy a panagmula iti sao ti Dios. Ti panagmula kin panagapit. Nga ibilin ngin imbaga ni Pablo. Agmula tayo kakabsat. Da kayo nga nalaing agmula. Amok kin patsek nga no agmula kayo pagarupen nyo nga awaten nyo, namnamaan nyo. Nga adamendisyon nga awaten nyo. Kastamit lang kakabsat. Di panagmula, di panagserbe iti Diyos. Awaten tayo, ti gunguna, iti Apo. Awaten tayo, ti bendisyon, iti Diyos. Awaten tayo, ti parabor, iti Diyos. Madaydayaw ni Apo Diyos, maulitak. Encouragein kayo, kakabsat. Nga agmula tayo, ti kinaimbag. Agmula tayo kadagiti anak tayo. Iwaksi tayo dagijay, inmula tayo asakit tinakam. Idyan tayo dagijay. Panawan tayo dagijay nga klase. Ta iso timang parigat kadagiti biyag tayo. Mangted ti dadagsen. Kakabsat kinigayam. Itan ti gundaway. No kayat mo, ti agapit nga para ti masangwanan. Agmula ka ita. Hanpay nga naladaw. Agmula tayo, ti kinaimbag iti Dios. Ayaten tayo, ti pada tayo nga tao. No anya, ti mabalin tayo nga aramidin. No adaman dagiti banbanag nga nakasakitan tayo. Mistake man ti siya sinuman a tao. Pakawanin tayo ida. Han tayo nga alain dagitoy nga isuti mangpadagsen ka dagiti biyag tayo. Idyan tayo dagijay. Nga madi nga raramid, gura kindad dumabay. Nga mayaten tayo, iti pada tayo nga tao. Daytoy ti mensahe ti biyag
ket sapay kuma. Taniya po Dios, tulungan na tayo. Ngagmulat ti kinaimbag, ket santay nga mauma, hantay nga mabannog, ket santay met amabain, nang nangruna amangiyag, ti Ebanghelyo iti Dios. Madaydayaw ti Apo. Praise God. Glory to His name. Kakabsat yin kayem, duhantay pay nga inawat iti Apo, padag iti biyag tayo. Itati kundaway, numarik na tayo, nga dagiti dadagsen ti biyag tayo, masapul tayo gayam ti Dios. Mabalin tayo ti tumangad ken ko anak ket Apo ko na tayo tulungan nak. Nung madagdag sinan tayo, iti da ito at tiyempo gapo kadag iti paspasamak, problema, at dati Diyos at tumulong ka na tayo. Sot gapo na nga at dati Diyos sa dinumantayan tayo, numawag tayo kinkwana. Tulungan na tayo, madaydayaw ti Apo. Kalati umdas Apo amang penata na apuso makaagas tinasakit ko Puna
gikwaan kaday tubiyag et pag-ikwaen kaday tubiyag. Managabalin kinaasi unay nga Dios Apo. Umay kami Apo ken ka iti daytoy nga oras. Dayta ti kararag mi Apo. Isu dayjay pagbalinin na kami amami nga nasantuan. Ngagbalin ang natulnog nga adipen mo. Manakabalin nga Dios. Dawatin mi nga bendisyonam Apo. Dagiti amin na tattao. Nang runa po Diyos, daytoy dagiti nakikadwa kada kami. Sudag dingdingag, Apo, bendisyon namin na. Manakabalin nga Diyos, sapay kumata maaramat dagitoy iso anang pabilag kadakwada, nangagas kadakwada, nang tid kadakwada ti balay Apo ti biyag. Amami nga nasantuan ikararag mi Apo, daytoy sa nga lubungan. Nagijay Apo Diyos, isuda Apo, nga affected, iti daytoy Apo, nga COVID. Tuwatin mi Apo Diyos sa tulungan mi da. Dagiti nasyon na o God, dagiti leaders o God, dagiti nasyon. Bendisyonam kadigat patib karim Apo. No kasanuda nga i-manage sa Apo Diyos. Dagiti pagturayanda. Dagiti presidente Apo. Dagiti prime minister o God. Inaniaman na Apo nga leader from the top o God, the highest to the lowest. O God, position. Dawatin mi nga tulungam. Ikararag mi amami nga nasantuan tital na. Amami nga nasantuan. Dagiti Apo Dios, tattao Apo, nga makasapol ti panaka pabilag, panakay salakan, panakaagas. O God, I pray. Masikati tumulong kadakwada. Dagijay amami nga nasantuan, O God, anas nasyon, akas ti nasyon mi nga Pilipinas, bendisyonam tayatin mi nga presidente. Dawatin mi Apo Dios nga sikati tumulong mang patibker ken kuana. Ited mo ti adado nga salunat kin pigsa na Apo. Tapno sika Apo Dios ti mga iwan. Kin tumulong. Dagiti Apo masapol ti nasyon. Ited mo Apo Dios ti kasapulan. Ited mo amami nga nasantuan ti adado akin nasirib kinatibker panakabalin kin salunat. Tapno dagiti amin Apo Dios at tao sapay kadi Apo Dios tasikati tumulong. Madidayaw ti nasanton nga nagan. Magyaman kami ti gundaway ti panagministro ti siom. Iti tultuloy mo abendisyonan. Daytoy nga ministry Apo. Gyaman kami kin ka. Uraypay ti daytoy Apo Dios. Gundaway kinuraypay itong bigat. Ti panagtultuloy daytoy nga ministry Apo. Agyaman kami kin ka. Kapoy tinagan ni Apo Isos. Amen. Praise God. Kiaman tayo ti panaka ikasabati sa uti Apo. Punwam ti dalan ko ti ayat. And get ready, Nia, for your second song as requested by Tita Tita Estrella and Tita Ninet. They asked you to sing another song, so get ready, yeah? Hallelujah. Punwam ti dalan ko ti ayat. Taagda ni Jesus kanya. Palubusan na at kanta kinagrasya. Punwam ti dalan ko ti ayat. O punwam ti dalan ko ti ayat. Taagda ni Jesus kanya. Palubusan na at kanta kinagrasya.
and everyone, Mia will give another song for the Lord. Praise God. Joy, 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 down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 down in my heart, down in my heart. Each day, and I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart, and I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Joy, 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 down in my heart, down in my heart, where down in my heart. I got the joy, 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 down in my heart, where down in my heart. Please stay, and I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart, and I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Praise God. Thank you so much again, Mia. Hallelujah. And if you want to hear another song, kantahan pa ito yung Love Lifted Me. Iti Ilocano ko na ayat binagkat na. Praise God. Binagkat na, binagkat na ni Jesus na ayat, binagkat na, binagkat na, binagkat na ni Jesus na ayat, binagkat na. Limnedak iti baso, jay nadawala taaw, na iremremak kidi, ajak makalungaw. Genti ako ti taaw, nanging natipog ka, manipod ijay danong binagkat na. Binagkat na, hallelujah, binagkat na ni Jesus na ayat, binagkat na, binagkat na, binagkat na ni Jesus na ayat, binagkat na. Ited ko amin na puso, nga agsarbiken kwa na, agbiagak ang naragsak, kantak ti dayaw na, napiksak ang napudno, ti dakal mayat na. Ited ko kasayatan, akan kanta. Binagkat na, binagkat na ni Jesus na ayat, binagkat na, binagkat na, binagkat na.
iti Apo tapno mabalin tayo ti ag kakadwa. Ngagdaydayaw kin nagserbe kini Apo Dios. God bless us all. Hallelujah. Praise God.